Bengithathe ngikhulisa kancane ngalokho ntuthu. Polisa ma. Ebuhlungu nawo wonke nje. Ukuthi wonke umuntu beyazi lento. Kodwa nakhetha ukuthi ngingamtsheli mina. Ntuthuko lento ayilula. Akuyona into ongavesana uyibhadlaze nje kanjalo. Bekuya ngami ngabe nje nobabili alazi lutho ngayo yonke lento le. Bathina besi-right ka. Besi-right kuba bengekho. Ngimela vele ahlale lapha ejele abhadle khona. Cha ukuzama ukubona ukumanager zonke transactions zakho zenzayo and futhi no make sure ba i-bank account yakho is safe. Cha into ofuna wena uyenzile iqala into ba udelete le banking app yakho ikhoyi exist-ayo khona ukuze mina ndikwazi ukudownloada the new banking app and then ngalolu ndlela ngoku once ngifumane i-login details zakho sakwazi ukumanage i-account yakho kakuhle.